Kalungset them ka Pathen, kakipah uve Pakai, nei lungset nei khoto nau kadong un tuni chan gei hin. Lhagao malsomna te ho dong in, na houpina te ho chang in, na venbitna te ho chang in, hinkho kaman thei jal in, Hallelujah tin min theng kathangvah in ahi. Tuni khon jong Pakai mite jat na maicham bel thei nalai din kahung thei kit uvin. Ahung theilou te ho jouse a ding jong kataopeh in, damlouna hung theilou jong tin, boina jat chom chom hung theilou jong um jongle, nangma jal a hung theina, lunggel theina, inchen louchen damthei hisel a nei thei ding jong amaho jouse a ding jong kataopeh kit in ahi. Vetem in Pakai kamelmateu, agamsung uva boina le nisin phatsin jansin kinah kibaona baotamna jat chom chom alhung tan, keima ho lah in lungmong sel in kipa thanom tah in nangma houkhom thei ding le belkhom thei ding kaum jal un jong nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Pakai nachate thum le taona hi donlou in akoi poi ti kichen tah in kamuna jal in, hiche tuni khon jong Pakai kipana jal a maicham hung sem kachapau nge jong Delhi muna government service ajihna pachanna mu thei jal in jong nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Anu le pa taona nasanpeh in, houbung mite taona nasanpeh in, ama nge jong service hung join a, asapte loi le pai lungset khotona chan thei ding le insung kininghinna le phattheiboh achan theina ding jong nangman mangcha din jong kataopeh kit in ahi. Pakai maicham jong maicham hing sosah in lang, nalenggam a ding gimnamtui neisanpeh din kahung lhan kit in ahi. Tuni hung kaikhom ho jouse kabonchauvin nalhagao vin neiumpi kit un lang, thusei le sa ding nangman mangcha kit in, nangai ding te ho jouse a dinga jong tahsa lhagao halna le kipana malsomna kadon theina din phatthei neiboh din, Hatchungnung Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Kipa me, sum khehsah nom uleh 100 chulai hin kamu in, koi tabang anei nom uleh nakilah thei u ahi, nahung kilah thei u ahi. Tuhin aban natol u hitin, tunia kimangchana ding la study ho sese khatvei hin simlhang kate, nakigot theina diuvin. Nu Vava, Pa Khukhup, Nu Vevei, Pu Peter Ngamsei, amaho cheng Pathen vahchoi la sa ding. Ahin taona eilamkai diuvin, Upa Khetngam hung hi ding ahi e. Amasapen in Bible lungchin seina, nungah neopin ahin nei ding, chujou tengle Nu Vava le Pa Khukhup, Nu Vevei, amaho thum chu lasa dinga hung kitol ding ahiuve. Tu nungah neopi masapen Bible lungchin sei dingin kahin kou e. Mipi ho jouse bonchauvin sunpha. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Pha jouse. Kipa amen. Tuni nikho pha man tamtah Pathen in damsel a eimusah jiuvin, masapen in Pa Pathen thangvah in umhen. First Corinth bung 14 chang 1. Ngailut chu nungdel un, ahin lhagao lam thilpeh chengse chen ho ding panpon un, lhagao thu naseidoh theina ding un. First Corinth bung 14 chang 1. Kakipah e. Masan hitabang phat pha damna eipeu Pathen kahin thangvah in, aban tengle lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Pathen vahchoi la kahaosatna Pakai ahi ti chu hin sa inge. thangvahpi tau. Hello, hello. Amasan, hitabang phat pha damna eipiu Pathen thangvahna ipe masa uvin. Kakipah in lamkaite hon tuni sathei hi, sathim hi jongleng, Pakai vahchoi la sathing a, phat eipe jong lamkai ho chunga kipa thu kaseijin. Pathen vahchoina dingin la hi, Pathen vahchoi la, vangam la ngaina, ahilou testimony la tamtah umin, tunia Pakai vahchoina kasah ding chu hile, taona la, nampi taona kiti hi kahin sahdoh nom e, Pakai vahchoina dingin. Hello. Hello, hello. Kataonau sangjing Pakai Pathen, nam lengvai kilisa gam hijongle veng, na anga kineosah a kahung tauve. Ka nampi nei ngaidam tauvin Pakai. Nangma lam sanga katao jite. Nakol hin sung jingin, O Hepa. Ka nampiuvin nangma kahin kouve. Nei semthah kit un ka nampiu hi. Ja le ja, khung le sangin kakikhen un. Houki pumkhatna jing jong kanei pouve. Israel ten kalhung hotna jeh Pakai nei semphauvin. Nangma lam sanga katao jite. Nakol hin sung jingin, O Hepa. Ka nampiuvin nangma kahin kouve. Nei semthah kit un ka nampiu hi. Pakai chu Kuki punla hi jing jing hen. Gospel thu nampi danbu hi jing jing hen. Kitah le kipumkhatna igalvan u hi jing hen, nam ivetsah pai dingin. Nangma lam sanga katao jite. Nakol hin sung jingin, O Hepa. kanom uve. Chamlhenna kivaipoh a nang vahchoi ding, thisan tampin kagam kakou uve. Tunin jong an ngolin katao uve. Nangma lam sanga katao jite. Nakol hin sung jingin, O Hepa. Kanampi uvin nangma kahin kouve. Neisim thah in un kanampiu hi. Pathen in inam a dingin phatthei boh peh tauhen, kipah e. Kakipah e, tuni chan geiya vannoi boi jongle, eiho tahsan chate boilou hela, thingkeh khat cheh a ihung pen thei jeh uvin amasapen in Pathen kahin thangvah e. Tunia Pathen vahchoi la kahin sah ding chu ahile, hi leiset chung hi lhepna gam ahi ti chu kahin sah ding ahi. Hi leiset chung hi lhepna gam ahi, lungmonna ding umlou, Pakai tailou, i Pakai ja dingin kisem phau hite, nung teng le kisih kit louna ding. Phat khat le Pakai jin eipui diu van Jerusalem a. Insung mite toh lenkhomna dingin i Pakai Jesu milpou hite. I Pakai jou chu ahung ni teng le kolphe hung vah ding, kolmang geija hiche ni chule vangam ni ling ding, lhen chomte kila tou ding ahi. Phat khat le Pakai jin eipui diu van Jerusalem a. Insung mite toh lenkhomna dingin i Pakai Jesu milpou hite. I Pakai jou chu ahung thei jousea, i chonsetna jouseu asop lha tai, athisan luta chun eilhatdoh tai, i Pakai natong u hite. ibonchauva din Pan phatthei bohpeh tauhen. Bible lungchin hin seipeh u, nungah neopi hin Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahpeh ho jouse chunga kipa thu isei uve. Abana hin tuhin, lasa ding hi ni um nalai in, alou thei lou na. Jan hi kipe ho khat toh, tunia sa ding insung langa kona deilhei khat um jeh chun ni um nalai ding ahin. Ni chu ana koi phot u hitin tuhin taona khat hi, taokhomna khat hi khatvei na nei leu hen ti chu deisah ahin. Chea taona point ho chu, chea point thum kahin simdoh ding. Hiche chu mipin ibonchauva lunglut tah, lunggil tah taona neikhom diu. Taochaina chu Pastor Thangneo in taochaina ahin sem ding ahi e. Khatna chu, lhagao mangthai ding ho khu gel uvin lang, hangsan tah a kahenga napuilut ngam nadiu le nagahuhdoh jou nadiuvin tao uvin atin. Pathen in eithupeh ho eibou ve tua na, tua taona point thum kahin peh ding ho hi, taona dinga point eipeh ho chu niseh a hiche point ho hi khatvei vei hung kiphongdoh jia, chea chu ina taokhom ji diu ahi e. Akhatna chu, chuchu ahin, lhagao mangthai ding ho hangsan tah a ipuidoh jou nadiuva hansanna ikithum diu. Hiche chu ahin, anina in, keiman kakouna, kathupeh banga nachon nadiu, natohdoh nadiu le nasuhbulhit thei nadiuvin, ati e. Pathen kouna le athupeh banga ichondoh thei nadiuva Pathen koma taona inei diu. Athumna chun, keiman napu napateu khat le ni kitahna le taona jal a keima houna dinga kana peh gam ho, gamthenga najah uva, gamthenga nasuhdoh thei nadiuvin tao uvin, atin, igamsunga dinga, gamtheng asoh theina dinga itao diu. Taona point thum ho chu imelchih nau chu na. Amasapen a lhagao mangthai ding, abana Pathen in eikounau, athupeh banga ichondoh theina diuva itao diu, abana igamsung ho, gam ho, Pathen in gamthenga eina peh ho, gamtheng isuhdoh theina diu. Hicheng thum ding chu natao ute, taochaina Pastor Thangneo in ahin lah ding ahi e, tao taote. Hallelujah. Hallelujah. Ka nampiu sunga chonset thanga o a, muthim noiya vah le, kukhu a lhalut tasa, Satan songkul a rehab center muntina khamthei a, tangdan a Pakai. Houlhat chon jong alon ji kahet lou. Minu mipa jong alon ji kahet talou, ka nam sunga Pakai. O, adimin, hiho jouse hi tuni in lhagao gal sat dinga nei kou nau bangin tuni in Pakai, nachate hon asutlham thei ding nangma, nathisan in nangma nei sutlhampi uvin. Satan kulpi chimhan, khamthei a kibol dan ho jouse hiche thanga kona lhadoh um theina ding uvin, akihet ona ho jouseu khaogui, Satan khaogui jouse Jesu min in tan hen. Neh le chah thenglou a kibol dan ho, ui banga, vohpi banga, alulhasa nung neh kit na, kinungbol kit ho jouse Pakai, nangailutna louvin theng jou pouvinte Pathen. Nangailut kou nau hi jahsah teitei in Hepa, naheng lama khatvei seh nangin tongkha jongle chun Pathen, nangma lama kihei tauvinte Pakai. Alungthim sunga hin tohkhahpi in. Keiho le keiho kikhelna um thei poi Pakai. Nangma lhagao louvin tuni in ka nam lamkai ho jong pumkhat hiuvin tia thu napeh banga, kipumkhat theilouna jouse Jesu min in chimhan. Lutlet ding, lamkai ding, i ding, min khat jong pu theilou laiya kaum ho, nam khat nam lhomcha kahi lai u, Pathen nang khat nahi bangin nachate ho khat in nei gomkhom teitei uvin. Akom lai ho dim in, asang lai ho lui nem in Hepa. Chamna phaicham a nangma toh kihouto nam hithei dingin nam lamkai ho jouse lungkhat hina ding le houlhacha ho jong Pathen, thaotwi kang gam ta, tunin nangin Calvary nagaljona ngailutna ompho chu neithum uvin Pakai. Thildang kathum pouvin nalhacha ho dingin ngailutna ompho chu neipe leu chun Pakai, galjou tauving kate. Ngailutna ompho neipeuvin. Athenglou toh umkhom theilou Pathen in nam sunga nam haosa ho jouse jong Pakai, khutpeh ti jong akilamdoh umlou, thingna khat chunga thuneilou ten Pakai, gam pumpi kasubuh un. Amen. Vannoi gam hiti laiya nangin gam neocha neipeh jong kakemtup jou pouve Pathen. Gam tampi nangin nalamang tai, neisuhmangpeh tan. Houin mun ho jouse neisuhmangpeh uve. Na-o kajah theina dingu hin namin kathangvah e. Tunin Pakai, kagam u thina dinga lungthim kapoimo uve nam sunga. Haosa hon nangin alungthim u nathisan hin sop theng in Hepa. Mi lungthim haosa kitah kapoimo uve Pakai. Haosa ho jouse nangin alungthim sung u, mi lungthim hon Pathen amu den ati. Nangma amu lou jeh uvin Pathen, kakhu a lhalut tauve. Haosa, kachung uva vaihom haosa hon kakhu a eipuilut tauve Pakai. Tuni in Lhagao Theng nangin mitvahna napeh lou chun kanam u, kagam u, hitobanga kaum hi kachim tauve Pakai. Thima um kachim tauve. Haosa nangma ginglou haosa noiya kakivaihom u kachim tauve Pakai. Pathen nangma ging, meithai chaga, khutu ngailu haosa neipeh uve. Nalung ahile Pakai, haosa thah thah neitunpeh uve. O, nanga dinga phatchom lou, nampi a dinga phatchom lou, alhagao atahsa jong itcha talou Pathen, haosa kadei tapouve. O, kanampi uva Pakai, haosa jong neikhelpeh uvin lang, lamkai jong neikhelpeh uvin lang, houlhacha jong neikhelpeh uvin lang Pakai. Ajeh nam theng hi dinga neikou hilou ham Hepa. Kachim tauve Pathen. Jerusalem chunga nakitepna amun mama hiding kikhangsang ding ahi nati. David lenggam jong nangin nachoisang e, nakhangsang e. Hiche bangin kanam pumpiu nakhansan theina dingin Pathen, atah chacha, atheng chacha, apha chacha, ahoi chacha neitunpeh uvin Hepa, kanampiu. Haga kaga theina ding uvin, nei mal theng uvin Pakai, nalhacha ho jong aga kihe ding ahi natin. Aga phalou jouse phulhuh in um hen lang. Aga ho Haga aga chet ding nei mal theng uvin lang Pakai. Nanam pumpiu nei kou nau banga, nathupeh jouse aboncha abancha thon louhela kasubulhit teitei na ding uvin Pa, nangailutna Lhagao Theng kithopina ngaijin Jesu minin kahung tauve. Amen. Kipa ume, taokhomna khat chu ichai kit tauvin tuhin, vahchoi lasa ding, Nuchin, ama chu Pakai vahchoi lasa dingin nakou utin, ama jou jou le Pu Peter Ngamsei, aman Pathen vahchoi la hin sah ding, amani chu kijomin ana kou hite. Nikho dang dang jongle ijui diuvin thil khat hetsah khat kahin phu nom in, Nuchin hung kigot jing laiyin. Program a langa kigong ho hihen lang chule, lasa dinga kigong ho jouse, anai lang deuh a hin tou leu hen na. Phat hi pamai in, chijeh chun, anai lang deuh a hin, ana aboipi hon jong, ana maboipi jep jiu te ti chu Pakai mina tepna kahin nei ahi e. Ka kipah in lasa ding jong ka kigong pon. Kigong leng amalang a kom nge nge le ka tou ding hi. Nei ngaidam uvin lang. La jong kan kihol thu, mi jong kan kihol thu hi. Achu, evangelist nun. Nasa ding ahi tile kei chu tahsan lou. Ahin sei phat chun ka kipah in. Tahsan te ihinkho uva hahsatna tampi aum te Pathen vahchoina dingin. Hin sang e. Tahsan te ihinkho uva hahsatna tampi aum. Lamlou ahipoi, thona Amasapen pen in nampi houbung member ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha, damsel a imusah uva, ama vahchoi khom thei, tao khom thei a, damna le phat pha eipeu, i Pau Pathen thangvah in umtahen. Jani chun Pastor Thangneo ka koma olchan kana kol a thu hung seiyin. Mi la sah na ngai ngai nang jong tuni na sah ding tin. Aphan sei kit chu, eihon jong isah ding, min jong asah ding ti kit ni. Kei jong, niseh le kasah ding ahi. Pathen in damna eipeh popo. Kei hi kathem pon, min thu nasei, thanom tah a sei. La san thanom tah a sa kahi. Hijeh chun kipah tah a kahi nge kati hin. Tunia kasah got hi. Hiche laiya itao khom nau hi. Manipur polam kiuset foreign hon na ngai u chu. Kan neipi anaote khat, Reverend khat um in London a um hin. Khatvei in phone in. Hilaiya nakikhop nau keihon kana vet vet jing u ahi ti. London a kon in jong ave min, Africa kon ave jong kahet chu ni ahi. Hijeh bang hin angai angai tha vet ave bang hin asei uvin, natao le katao uvin, la nasah le kasah nom kasai ti tamtah um ahi. Hijeh chun, tunia hi sappao a kahin sah ding. Ala chun, hinkho hi twimei tabang. Chomkhat kimu kit talou hi. Tunia laiya umkhom ho chu, nikho phat khat le ikimu kim kit talou ding hi. Hiche le lui gal hi igal kai jou teng le, muvanlai banga ilen tou diu, Pakai anga. Hiche nikho teng le min ama ama natoh cheh akiphon ding ahi. Hichu kahin sah ding ahi. Life is just one long Kipa ume, Pathen vahchoi la, ngaitah tah in sahpi teni u chunga kipa thu sei uve. Amani jal in Pathen i thangvah uve. Nu Chichin chu akiging lou a hung kikoi pon, jan hia chu phat ana thum, chi chu kija to man lou, ana sah lou jeh chu, ana no hi. Tunia chu na sah sah teitei diu ahi ti jeh chu. Kisah sah hi in, akhoh poi. Hitia chu vaihom jong hi ahah in na. Chi jeh chu langa hi amahon an gon to sa chu ken kan phu nom mai mai tai. Chi chu ana hethem utin, Pathen vahchoi la sa nom, thusei nom um a le, langa lamkai ho te kihetto jiji taute, ti chu Pakai mina kihetsah u hen lang. Jing nikho le hin album shooting um ding ahin, Pu Pias kona thu hetsahna kahin nei nom chu, ahoina thei chan in hung kivon uvin, ti ahi. Achule, tua i um chan ho hi, eiti a mang talou ding ahi jeh chun na. Henge, kilom dom dom a kivon u jong chu apha thou na e. Chi chu kahin hetsahna toh, thuphondoh kahin nei hi hen lang. Tua hi, tilkhouna toh taona, ei lamkai diu. Chi mai u te, Upa Khetngam ahin, ama Pakai mina, Pathen phattheiboh, changpum in aphat apan mun, hung kilo dingin kahin kou tai. Masapen tah in mipite ho jouse bonchauvin sunpha. Sunpha ipeuva Pathen chu thangvahna peute, Pathen phatthei. Chule, bonchauvin Pakai koma thupeh nina, anitin le phat tina, athupeh hin nina. Ningkum ma thupeh auma kipansah a hin nina, tuni chan geiya hitobang phatna hung kimangcha jinga, hung ho jouse. Kanung lama hin, kama lama hin, alen aneo ibonchauvin Pathen in nabonchauva chunga phattheina boh uvin lang keiya no, salam kahin peuve. Paumin. Tuhi, kum khat le kei jong kahung val tan. Hichea hin, phat hi khatvei chang chu kamu pon, thum jong kathum pon ahinla. Thusei ho hi ve dai le mi akilose ngan chang ahin, thuseina phat athem tah tah in jong phat mu jou louva, aumna lah a eitobang in, ga dindoh a, phat ga thum a, phat khat ga chan ding ho jong chu kangaito le, kakijapi behseh jengin, hijeh chun, kum khat le kei ahung val nung ahin, laibuna mopohna nei hon, ahin gelgel uva ahile, hitobang chun geldohna ahin nei jeh uvin, amaho chunga jong kakipana thu kahin phongin ahi. Imacha seithei hing lang seithei hijongleng, hiti tobanga mipite koma kipana chang khat beh jong seilou chu kangaito ahile kum khat le kei kival ta lom lom a, kati le kalungthim a jong chu nopmo chu kakisat kei jong. Ajeh chu Pathen mitvet dingin, akipah loupi kabangin. Jongle, tuni nikho a phat in pe jeh uvin kakipah in, chule, tuni nikho a phat te ho hi, kei jong, hiti tobang phat kahin muna chungchang ahin, kasei nom atam lheh jengin hijongle la thusei them lou kahin. Tunia adeh deh a, ken kahin seidoh nom pentah ho hi ahile, ihetsau, ijahsau ahi. Pathen in ningkum May tarik 3 ma kona Meitei te toh insuhkhen uva ihi chungchang thu uva hin, ihetsau, ijahsau jongle, hiche thudol a chun phat chomkhat chu, subject kahin lah nom in ahi. Chule hiche masanga chun, adeh a kasei nom chu, phat masan jong Pathen lhagao in ana sei jing tan. Ikipana diu le, ilhunna diu, ikinepna diu, gam thu eina seipeh uvin. Hijeh chun, hiche thudol a chun, ina kipah uvin, ina thanom uvin. Ahile, hiche jeh chun, Pathen in mihem hi ahin puidoh ahi tengle chun, amo a umsah lou ahin, hoilai ham khat suhna chu anei teitei. Hoilai ham khat a chu koi teitei ding ahi. Hijeh chun Israel chate ho jong chu, gamtep gam ana pen, Abraham koma thu Pathen in asei chun, agam leiset le anu apa agam leiset ahin dalha a, aman avetsahna ding gam chu ajot a tengle chulai muna alhun phat a agam chu, hiche gam hi kape ding tia ana seipa jeh chun, amavang kum 430 jou teng le, hiche laiya kona chu nahung kipuidoh ding ahi, nachon, napa nachilhah te hung kipuidoh ding ahi tia asei dungjuiya chun, ama ahinkho abeitan, akichai tan, hichea chun achon apa te ho jouse chu, hiti chun khang ahung che chen, hiche phat a chun, aphat alhin dungjuiya chun, ahin puidoh in hiche gam chu alosah tauvin ahi. Hijeh chun, Egypt gam a kona Pathen in amaho ahin puidoh nauva kona chu amo hilou ahin, hiche gam chu alhutsah nom uva ahi, Pathen chun. Hijeh chun tuni ho jouse jong hi, tahsa le lhagao a ijotna diu gam, hiche gampa chu ilhut nom u ahin. Hijeh chun hiche thudol a chun eina seipeh ho chu ijasoh tauvin, ikipah uvin. Hijeh chun a subject hi le tunia ken phat chomkhat, sermon tabanga phat chomcha khat chu kan la a, ajona teng le taona iman u le, kei phat chom kichai ding ahin. Hijeh chun tun, hiche subject chu kan la masanga chun, phat chomkhat kan la masanga chun, ikipanau, ahilou le ikinepna diu, ahilou le iphah diu gam, Pathen in eiteppi nau gam, thudol a hin, Bible chang keiman in simlhai ing katin, ijahsau, ihetsau jongle, avel in hin simlha kit ding katin. Isaiah bung 65 na sunga hin, chang 17 a kipansah in simlha ing katin, achaichan gei in sim sao jep ing kate o. Ijeh inem itile neive temin keiman van thah le leiset thah kasem e, chule thil masa chengse chu kigeldoh kit lou ding, lunggil a jong hung sukit lou ding ahi. Hijongle keima thilsemsa chunga chun thanom in lang kipah jingin. Ajeh chu neive temin, keiman kipana dingin Jerusalem kasemin, amite jong khu thanopna dinga kasem ahije. Keima Jerusalem chungchanga kipah ingting, kamite chungchanga kathanop ding ahi. Asunga chu kagin kija khakit louhel ding, lunggim hesoh ogin jong kija kha louhel ding ahi. Asunga chu chomkah louva thi jeng thei, naosen peng jong umlou ding ahin. Ateh thi lou ding, upa jong umlou ding ahi. Ajeh chu naosen peng jong kum 100 jouva thi cheh ding ahi. Amavang chonse ho kum 100 hing thei chu gaosap chang ding ahije. Tichu, gaosap chang ho jeng bon chu kum 100 chu hing ding ahi tina ahi chu na. Kamite in tampi, kamiten in tampi akisah uva, asunga cheng diu. Lengpi lei tampi akibol uva, aga aneh ding u ahi. Hiche seidan hin. Lengpi lei hihen lang, ilou lou hen lang, ipi bol hen lang jongle, gal le tol jeh a kona, aga ne talou khop a umlou ding tina ahi chu. Gal le tol um talou ding, boina imacha um talou ding tina dol a asei chu. Amaho in sahsa a chu midang cheng lou ding, amahon abol uva midangin aga aneh lou ding ahi. Ijeh inem itile thingphung khat hinkho banga chu kamite hinkho jong hung um ding ahi. Kalhenchomte akhut tah uva atohgao phat sotpi nom asahpi dingu ahi. Amahon panna beiya na atoh lou dingu ahi. Tohse toh dinga jong cha le nao ahin lou dingu ahi. Ijeh inem itile amaho chu Pakai phattheiboh son le pah hidiu, achateu jong amaho toh umkhom jing ding ahiuve. Amahon eihin kou masang uva keiman kakou ding, thu sei nalai u jongle kajah jeng ding ahi. Kamkei le kelngoi jong hung lhakhom ding. Sakei in jong bongchal banga changpol aneh ding ahi. Gul jong leivuiya kivah ding ahi. Hiche ho chun keima lhangtheng chungdunga chu suhset khoiset imacha aneilou dingu ahi, tin Pakai in aseiye ati. Chang loupi simlhah dai bonchauva din Pathen in thu malsom hen lang. Hiche hi i subject u ding uva ahipon, ama bou kan tahlang thu ahi o. Ajeh chu phat masa a kona Pathen in eina seipeh ho jouse chu aseisa ahitai. Ajeh chu natuson, natuson, son 10 chan gei ti jo nai. Khang 10 chan gei ti ahi. Hijeh chun, Noah dam lai nikho a chun mihem hinkho nasoh ding. Hiche lai a chun, akhang chu hung kikhel tan mihem. Leiset a hi chonsetna dim tah phat na chun, twisang lena suhmang a chuteng le mihem hinkho ahung chom ding dan chu ana sei tan. Hijeh chun kum 100 le kum 20 bou hi ding ahitai ana ti ahi. Ahin, tu khang ahin, Sam 90, bung 90 chang 15 a khun i vet ahile, ka hinkho jong kum 70 bou hi ding ahin, adam thei tah jong kum 80 bep bou hi ding ahi, tin asei in ahi. Ahile hiche seipa hi mi tamtah in lungdonna nei in. Hiche jong hi, ipi dinga 70, 80 ati le, ipi dinga tuchan geiya mi kum 100 jong hing thei a, kum 100 val jong hing thei am? Ajeh chu hiche seipa chun, mihem kum 70, kum 80 chan geiya hi leiset a alunggel le athaneina pa hi man thei a um ahi. Tun jong US President pa hi Joe Biden jong hi kum 80 ahitan ahi. Chuteng le Donald Trump hi kum 80 phajep lou lai ahin. Hijeh chu kum 70 le kum 6, kum 7 bep bou ahi ama khu. Hijeh chu hiti tobanga khu ama hi tu time a hi ahung kaidoh ta ahile, a time kit a khu ama khu kai kit talou ding ahi. Ajeh chu tet jong atet talou ding ahi. Hijeh chu hiti tobanga hi mihem hinkho chu abol thei chan um ahin, abol theilou chan um ahi, hiche pa khu asei joh ahi. Hijeh chu mi kimkhat in ana hethem jipon. Hijeh chun ita kum 70, kum 80 tia mi kum 100 hing jong um am ti. I sei jiuvin. Hiti chun i nam jiuvin. Ahin hiche chu hilou ahi. Hijeh chun ka inkote ho, thil umdan chu hiti chu ahin. Hijeh chun tuin, natuson, natuson, 10 chan gei ati teng le, hiche chu kum 100 le kum 20 mihem khang khat in kisim da hen, kum 100 khat kisim jong le, kum 1000 apohdoh ahi. Achuti ahile, kum 1000 kiti pa hi, kum 1000 lenggam a ko ahitan ahi. Hijeh chun kum 1000 lenggam a dinga eigot u joh ahi, ahi. Hijeh chun i gel a ahile kipah um tai, tua hi. Na kipah nauvam? Kum 1000 lenggam i lhun diu ahitai. Moreh a, ikhat Chavang Kurum lai a chun, Pu PS in houlim abolna chun, Khampara bongpi khun, anan aboh in, tolan phai teng le Kuki ten gam imu diu ahitai. Kuki ten gam imu jou teng ule, kum 1000 lenggam kipan ding ahitai tia ana sei chu ama in. Hei pang tave ta mai, ken ka kihe chu. Hia chu tua hi kum 1000 lenggam a dinga eikou jou hi bou chu ka inkote ho. Hijeh chun kum 1000 lenggam a dinga eikigot u hinam? Ajeh chu tahsa sese hilou in kum 1000 lenggam a chu lhagao tahsan ho chun alo ding ahi chu. Tua hi chulai kikhom jouse ibonchauva lhagao tahsan ihiuva chu. Hijeh chun Pathen lhagao in thu asei teng le kipah uva ithanop uva, hijeh chun ihung ding jeng pau hi Pathen in record abol ta chu. Hiche tahsan nanei ho chu aboncha hinna lekhabua min ajih ta chu me. Hijeh chun Pakai Jesu Christa leiset a alen laiya chu ama hi atahsan uva ahile, hiche chu amin hou kijih hita chu. Ahivangin lhagao chang theilou chu. Jesu na chu atung uva khat anga ba lhagao achang ati koimacha umlou chu na. Ahile, John sunga ivet a ahile, bung 10na sunga khu ivet a ahile, ahu ala khu min Lhagao Theng chang un ati chu na. Ahivanga lhagao chang dehlou piu. Lhagao chang lou. Jesu lhagao mi pe theilou. Ajeh chu ipi ham tile, Eden chonsetna pa chu Calvary a thisan a alon lhah masanga chu lhagao hung thei lou ahi chu. Lhagao hung thei lou jeh a chu lhagao pe thei lou ahi. Hijeh a chu koi jong le nei tahsan u na ta, tahsan u le amin kijih jeng ahi chu. Bible themkhat gasim be kit inge na chalai chu. Ka subject kasei na ahi o. Johan bung 3na chunga. Johan bung 3na chunga. Themkhat sim lhah kate. Bung 3na chang 33, 34, 35. Athu hettohsah sanga chun Pathen chu dihtah ahi tia amin mohor anam ahitai. Ijeh inem itile Pathen sol chun Pathen thu ho seijin tepten lhagao apepoi. Na, aseidoh ta chu na. Pa chun Chapa chu angailun thil jouse akhut a apetai. Chapa tahsan a chun tonsot hinkho lou anei ahitai. Nai, Chapa tah thu ngailou vang chun hinna mulou ding, Pathen lunghanna chunga um jo ding bou ahi ati. Chang loupi sim lhah na Pathen in thu malsom hen lang. Ajeh chu athu hettohsah sanga chun Pathen chu dihtah ahi tia amin mohor anam ahitai ti chu. Jesu Christa chu atahsan uva ahile, keima nei tahsan u ti chu atahsan uva ahile, mohor kinam ahitai chu Lhagao Theng amin kijih doh ahitai chu. Hiti tobanga chu, ama hi atahsan uva ahile, hinna ahi a. Ahivang hoiya chu hung kichai am, itile. Ama thingpel a kikhetbehna, ajet langa, avei langa, ajet langa pa chu Tita kitin, avei langa pa chu Dumak kiti ahi na. Hia chu Dumak chun ataiponga ama chun, nang jong Pathen chapa nahile, nang jong kihuhhing in lang, keini jong neihuhhing tang, ati chu. Ahivanga ajet langa Tita chun adonbut chu. Umthim in, nang le kei hitobang ichan dinga lom ahi. Ama bon chonset neilou, hitobang ahi jeh le, nang le kei ichan dinga lom ahi, tia asei chu na. Hijeh chun Jesu nagam nalhun tengle neihe jing. Tahbeh a pen ahi, tunin nangma toh gam loupi a i umkhom ding ahi, ati jot jing chu na. Huhhing kai jot jing chu. Ajeh chu tahsan a kichaina, mua tahsan a kichaina ahi ta chu. Hiti jouva chu lhagao hung kipan ding chu. Hiti jouva hi lhagao na, Jesu Christa chu natahsan a tengle lhagao nachan kit ding pa kho ti chu. Hia chu hiche Lhagao Theng chu mi chu achan tengle chun lhagao gam a dinga chu tonsot hinkho lou ichan na diu chu hita chu. Tua hi lhagao itahsan jeh uva chu Pathen in imin u asutlut ta chu tua hi. Hia chu tua hi ibonchauva hiche tahsan chate chu ihiu ahi ta chu. Hia chu eiho hin hiche tua in simlhah nau gampa chu ilo diuva Pathen in agonpa chu inom ahi ta chu. Ajeh chu Israel chate chu hijeh le tahsa mong mong a alo diuva Canaan gam chu ana pe ahi chu. Ahile tua eiho ilo diu pa khu lhagao a ilo diu ahi jeh a, vannoi leiset pumpi a dinga chu ken keima hetna khat a kavet ahile hiche lai a thil kibol hi neocha ahipoi, Pathen in scope lentah a chu vannoi pumpi Gentile te khang a dinga na hiche chu. Katang, Juda te lah a Pakai Jesu Christa Bethlehem a naosen a ahung pen ding chu amahon hiche lai mun chu alona diuva Pathen in soh a kona ahin puidoh na, ahin puidoh chu. Hiche gam chu alosah nom chu. Atengle tua eiho hi tahsan a Lhagao Theng chana kona kum sang lenggam ilhunna diuva Pathen thilgon program hi ahi chu. Hia chu hiche program pa chu tua hi kei theilou. Nangin tahsan lel jongle chun, atahsan hi ben nang hi jongle chun, Pathen in abol ding chu abol thouthou ding chu. Ahivanga hiche va tahsan a hung pang ho loi chu vangpha ahive. Chu Pathen in asei chu. Avangpha nahive ati khu chu ko chu. Hia chu ka inkote ho. Tua athupeh tahsan a hiche lai a hung ho jouse athon hilou be ahi ta chu. Huhhingna chang ahi ta chu. Hiti ahi a chu, hiche huhhingna ichan pa hi akisel ahi kit, ati kit chu. Hia chu ihet theilou nai. Ahile ithao aset jongle kihung da thei. Ithao nop le hung kihung thei. Ahivanga natahsanna, nakinepna pa chu na um ve ta. Hiche kinepna pa hing jing pa chu, Pathen toh naki connection na hiche lai chu. Kinepna pa. Hia chu, na ngaichatna pa, na kinepna pa, hiche pa khu hing jing ve ta. Hiche chu amin kisun hita chu kan kote ho. Hiti chu ahi, Pathen thu che dan hi. Hia chun kum sang lenggam thu ho hi subject in kila nai kon tin tua hi mo abou kin, i kipa nau, i hetthem lou jeh a, koi tabang ham, a hetthem lou chun, a hettheina dinga, themcha khat kan seidoh ahi bou ve. Hiti jeh chun kum sang lenggam hung lhung ding kon ahitai, tuhin. Hiche va dinga chu eigot u hi, separate administration tai i del pau hi, eihon i del lou chu, hilou pi chu, Meitei ten i del sah u bou chu. Hia chu Meitei ten i del sah jeh uva chu tua hi eiho hin. Eiho hin. Ipi ham ti MLA ho chu Pathen in lungsung uva na an toh na. Aphat toh kit a Pathen in an hei kit na. Gam khat an ti u chu. Hiche gam in del sah pau chu tai, kum sang lenggam a i chen diu pa chu, i lutna diu pa chu, tahsa a i lo diu, lhagao a jong i lo diu, hiche ding pa chu hita chu tua hi. Hia chu hiche chu i lut ding kon cha hita chu tua hi. Sot talou ding ta chu. Hiti jeh chun, kinem hi, kinem lel pou tu kan kote ho. Chule hichan chun, hiche lang chu, chuti tan tin. Tun abana kan seinom chu ahi ahile, tunia phat chomcha khat ka houlimna dinga subject chu hin sei pan tang kate. Second Corinth bung 16-na, bung 6-na, chang 16-na panin. Ana ngai vo, ni sim lang kate. Chang 16 a pat a 18 chan gei sim lang kate. Chule Pathen in theng le milim ho kilona ipi um am? Ijeh inem itile eiho Pathen hing in theng ihiuve. Chuti chun Pathen in jong ati, keima amaho lah a kachen a, chule kavale ding ahi. Chule keima amaho Pathen kahi ding, amaho kamite hiding tin. Chuti ahijeh chun Pakai chun ati, nangho amaho lah a kon chun hung potdoh un. Chule achom in um un. Chule thilboh tongkha hihel un. Chule keiman nangho kalah lut ding nahiuve. Chang 18. Chule keima napau hing ding. Chule nangho kachapate le kachanute nahi dingu ahi, tia Hatchungnung Pakai chun asei ahi. Chang loupi sim lhah nau bonchauva ding Pathen in thu malsom hen lang. Phat chomcha khat keima taona mang kate o. Ka Pa Theng, na Bible hi nangma lhagao a kona het tilou chu koima chan kahe thei pouve. Hijeh chun kasopite ho jong keima sangin nangman hetna pe in lang, amaho lungsunga hettheina koipeh in. Chule nathu kisim lha hi kapu Paul in ana sei, ipi lamdol a asei ham ti ho jong phat chomcha khat kahoulim ding ahijeh chun nangman kakikah uva hin nalhagao vin nangman neiumpi uvin lang, nangma hilchen in hung pang dingin Pakai Nazareth Jesu Christa min in kataona sanpeh in. Amen. Tua ipu Paul in asei hi Corinth mite koma asei hi, eiho lah a asei tabang hi ahi. Ajeh chu Corinth mite jong hi lhagao hung chang uva ahi. Lhagao achan phat uva chu amaho lah a hi Juda houhil ho, danthem ho, hitabang ho jouse chun nitin a amaho hi suhlhahna dinga na atoh ahi. Ahivangin la Pathen lhagao vin amaho chu apui jeh a chu Rom bung 8 chang 14 na chun Pathen lhagao kaihoi a umte chu Pathen chate ahiuve ati ahi. Hijeh chun Pathen lhagao vin apui phat uva chu amaho hi Pathen toh kipol lai ta chu lhagao a um ahitan. Hijeh chun amaho hi leiset mite ho toh akidet diu chu ngai ahitan. Hijeh chun hiche na dinga chu amaho hi ahung potdoh a, hitabanga chu ahung potdoh uva kona hi amaho hi aum ding dan a, nangho amaho lah a kon chun hung potdoh u. Chule thilboh tongkha hih un, achom in um un, chutile keiman nangho kalah lut ding nahiuve ati ahi. Hijeh chun masang laiya Egypt gam a chu Israel chate ho chu adeh deh a chu amaho lah a hi natong vaipo ho chun cheh adensah uva nasatah a hita chu abol uva, genthei tahtah ahi, hita chu amaho agoi phat uva chu amaho hin Hitabang a chu genthei atohna, athoh toh kilhon a chu ipi um kit tam itile, nao anei uva hijongle, naodom teni koma chu, anu ni kol sunga hiche naosen chu ve uvin lang, pa ahi jeh le chun, hichea chun meh lih den uvin lang, hiteng le nu le chun hing hoi uvin tai ta chu. Ana sei phat a chu, thina chun ta chu vaihom jing jing ahitan. Hichea kona toh vaihom hon ma chun, ajoh lal khop seh seh uva hi, natoh hi atepeh uva hi ta chu abol lou le. Hichea hi Pathen hung laina behseh jing a. Hichea chu, hiche lah a kona chu, Pathen in puilona ding phat, Abraham koma ana thutep gam alona ding phat chu alhin tah jong hintin. Hichea chu amaho hi, hichea kona chu Pathen in ahin vil pan kit ahitan. Hichea chun, hichea kona Pathen in amaho puilo dinga chu Mosi chu, Mosi kiti teng le, amin Mosi kiti, ipi tina ham kiti le chun, ti lah a kiladoh tina ahi ti chu ihet diu ahi na. Hia chu Mosi Pathen in ana gon khat ahin. Ahin hoiche laiya kona chu Pathen in adeh deh a ama alah lona pen chu hoilai chu ham ti hi akivetpi na ahin. Aman ngailutna neipa chu, hichepa chu alah lona pen tah ahi. Ajeh chu ipi ham itile, Hebrai mi khat le Egypt mi khat chu hung kinah hon phat na chun, achea ama jong Mosi, mi thapha, mi thahat hi ahi. Hia chu aman jong Egypt mipa chu ameh lih a, hita chu abol le, ajinga hiche Hebrai mipa ma chun aloi khat toh hung kinah kit lhon ta chu, ahung kinah lhon phat a aman jong, hichea chu amu kit phat a chu, ipi a nangni sopi cha nakinah lhon ham tia aphel le, amapa chun, jan hia namitha chu kasei lo ding ham tia asei le, ahi phat a chu ama hi kicha behseh jeng a, ajeh chu lengpa chapa kisim jeng a, leng inpi sunga um jeng vang a chu, tolthat khat ahi teng le chun ama jong chu kithat ding ahi jeh a chu, kicha a ama chu Midian gam sunga jamlut ta chu. Midian gam sunga jamlut le, hichea chu Jethro mihoupa kelngoi chinga panga. Ahivanga ama chanu chu toh kicheng a Zipporah toh. Hiphat a chu chapa ni anei a na. Hichea kona hi Pathen in aman ngailutna nei jeh a chu, ama hi ahin manchah ta chu. Hichea chu amite ho puidoh dinga kona Pathen in ama sol dipa chu Pathen in akou a asei le, hichea chu ama hin, kei kambol a lei o kahin, imacha hetna neilou kahin, hitabang, hitabang kahin, tia asei le. Veili tah chu, ipi ham itile, veili tah thupho chu, thupho ahivanga Pathen in avel vel a aseipeh a. Ahivanga, nang kam kile lou, kam kibel lou kahi nati le, nasopipa Aaron aum nai. Ama khu kam le lei a pang ding ahi nai, atia ahita chu Aaron chu ahin manchah a. Hia chu Mosi toh kitho dinga chu Aaron chu ahin manchah chu. Hiphat na chu Israel mipite ho puidoh dinga Pathen in asa chomlam lam a kahin sei ta o. Hitia chu ahin bol a, amani chu Pathen in ahin manchah dungjuiya Israel mite ho chu ahin puidoh tau chu. Ahin puidoh phat uva chu amaho hi Israel mite ho ahung potdohna uva kona chu Egypt miten anungdel kit tau. Ahile chua hi amaho hi ahung potdoh jing vang uva chu agamlanga kinungle kit tante ati a, Pathen in aginmo jeh a chu Twipi Sen langa apui. Twipi Sen langa apui le Twipi Sen agalkaipi phat na chu amaho hi kipah uva lam uva thanom u chu. Tun vang Egypt gam idalha tauve, Pharaoh thaneina gam chu idalha tauve tia kipah uva lam uva thanom uva. Hita chu um ahi chu. Ahin hiche adalha phat uva kona amaho hin hiche Twipi Sen agalkai jou uva chu amaho hin Sin gammang noi lah a, chuteng le Rephidim mun lah a, hita chu Pathen lunghan hanna ding thu aseidoh uva, Mosi jah a chu, ipi dinga hiche gam a hin neipuidoh ham, thi gamsah ding neiti ham, don ding tui jong la kanei pouvin, aum tapon, ati uva. Teng le, neh ding chah ding jong la, keiho soh a kaumna gam uva chun la, noptah in kaum uvin, hiti chun, neh le chah jong kakivat pouvin, tua hi, neh ding chang kithei talou, tia amaho hi aphun aphun phat uva chu. Chua chu Pathen in manna ahin pe a na, ihet sau ahi bouve. Manna ahin pe a, chua chu amaho chu manna ahin vah a. Teng le, Map ni choldo nikho hi ding teng le chun Thangchania hi, amaho hin akilo uva, choldo nikho a ding hi toh, alo khom uva hita chu, akikhol khom uva, nikhat akep tha thei chu. Amavang choldo nikho hilou teng le, nidang a chu akilo uva, jingkah khat, nilhah khat a, aneh ding pa chu, aval lo uva hijongle, mon lha lele, ui lha lele chu. Hiti tabang a chu, Pathen in ana pui uva. Teng le, sa neh ding kathei tapouve ati kit phat uva chu, Pathen in, vamin te alhapi kit uva, ponbuh vaina, nilhah lam teng le, vamin te ahon hon a, vamin jong, sa teret jong, hita chu hon hon a kitol a, amaho ponbuh a chu, adim adoh a um jeng a, hiche ho chu, akitha uva, aneh uva. Igel a hile, hiche keima, mihem lunggel khat a chu, mi 600,000 kiti chu lakh gup tina hi chu na. Ahi chuti le numei chapang sim louva, insung khat a, galbol thei sese akisim ahi teng le lakh gup ahi jeh le. Insung khat a hi galbol thei khat aum nalai um tin numei chapang chu atam jo ahi di chu na. Hichu isim isah uva ahi teng le lakh gup chung langa na, lakh 20 beh val in ta kati hi chu, ahung doh ho hi. Ahile, hiche ho jouse neh dinga, cha teret ahilou le vamim hitabang a chu nilhah sima, ahung kitol jeng uva, aneh neh jeng chu, hoiya hung kona hung hitam ti ho bang, igel a hile na, lungdon lou thei lou chu. Ahile, hiche jong chu, ahung chu hung tauve, hung ho jongle, hiche va chu amaho chun, hiche va chun, an met ding teng le jam en nang hile na. Amet thei deh lou di chu. Ahivanga akimetsah uva kamu chu. Pathen thilbol dan chu, kiden dan chu. Hiti tabanga chu amaho chu akimetsah uva, kivahna chu tinei Pathen in. Manna a chuteng le sa a hita chu an vai ta chu. An pui u chu. Ahivanga amaho chun ipi agel kit tau ham tile, agam lui langa thah ngai kit tau chu. Chuamna gam a nung ngaichat, nung ngaichat, nung ngaichat jeng. Atahsa u chun twipi san an galkai a, ateng le Pharaoh gam chun dalha jeng vanga chu ngaichatna pa chu um den jing jeng a chu. Kan kute ho. Hichu kagel a kahile. Tuni ho jong. Ningkum a, May tarik 3 a kona chu Meitei ten in no uva na. Ihung potdoh tau chu. Ihung potdoh nauva hi, igel a hile, iumna mun ho hi. New Lambulane, Old Lambulane, Amdan Chou, Kipveng kiti ho, ahilou le, Chassad Avenue kiti ho, na, teng le, Zou Veng, teng le, Kanan Veng, teng le, Langkol langa ahi kit le, Game Village ahile, hiti ho jouse a eimi kithah chan jouse chu. Hiche ho jouse chu. A Meitei te chun min, ei no hilou pi chu tha ding ati u chu me. Ato to na tha ding, atha ding a bol bou chu me. Ahivanga ipi dinga no thei a, imu uva ijam thei um tile. Pathen program hi chu. Pathen in eihoidoh jeng u chu. Achuti lou ahile min Meitei ten achi jong kahoi lou di. Ajung aja kakal lou le ti chu la. Maru pha bo loi na chingthok kani, lungthok kani. Loisin kani tiu chu, Meitei ho chu. Tha chin ni chu, tha mong mong ding tiu chu eiho hi. Ahile eiho ijam uva chu, phatchom ahilou chu. Ihui ngu chu khat mai chu, Pathen hi chu. Hiche laitah chu ihet them lou, kan kute ho. Ve tang. Abem bem a, second MR langa, hoilang langa itai, abem bem a, ikitit uva. Ilamkai ho ve, nampi lamkai ho, nan bol uva. Hichea chu kisukhom uva. Hichea pansa chu, amahon inven thei uva na. Hiche bana chu ipi hung um kit tam itile. Eihon ikou lou beu. Home Minister pa hung na, Amit Shah. Amit Shah hung a, buffer zone jouse a umsa hijongle. Buffer zone jouse aboncha keiya thuneina pe ta chu. Kave na hile. Buffer zone jouse ta Amit Shah in asei pa. Thinglhang gam kihon kapo diu ahi, center in se, kapo diu ahi, amavang phaicham gam sese Chief Minister pan napo diu ahi. Vadang gam an hop phat na chu buffer zone sung langa kona bai hung thei talou chu. Ami ama ho manchah le ho manchah kibang lou chu. Ahile hiche pi chu amahon buffer zone chu nit lou hel a abol le, itha gam soh kei diu aum e. Hiche pi chu Pathen in ama chu asol a kamu ahi chu. Hijeh chun Pathen in Amit Shah asol ahi. Eihon ikou jong ahipoi. Hiche laitah jeh a kona chu eiho hi hoidoh a ium. Hichu ipi toh katekah am tile, twipi san toh katekah. Twipi Sen Israel chate hon akan phat uva chu, hichea Twipi Sen chu, Israel chate anukhah pen pan akeng hita ti lah a kona aladoh tah le, ateng pum hita hi anung khen phat na chu twi chu kichi chu ana. Ahivanga amaho Egypt mite ho chun anungdel nauva, amasa pen te chun tilai tah apha ati chu. Hichea chu ti hung kikhen chi phat a amaho chu apona ti lah a khong vai, khat, mite kilap tabang a um ta chu. Ahile hiche phat na chu, agal lama chu amaho hin thanom uva kipan Pathen in huhdoh mong mong tai. Talom lom a Pathen in huhdoh tai atiu chu la, abe na ve tau, Bible i ve tau. Ei huhdoh mong mong tai, ka tahsan mong mong tai atiu chu. Ahile ho jong chu Pophor jong nang kikoi a, padan la phat uva chu, hichea kona chu Pathen in huhdoh tauve, i kitiu chu la. I kipah u chu me. Hichea chu hiche langa jong hing uva, i tauva Pathen in thu ahin sei kit le. Ajeh i sim masa u Bible chang in asei, i kinepnau gam ho jouse in seipi uva ahile, eiho chu i thanom uva. Na, hitabanga chu i kipah u ahi chu la. Hichea chun Pathen in eipui doh, mitmu chang tah eiho jong eipui doh u ahi. Ahile chuchan geiya Pathen in eiho jong eipui doh u ahitan. Achuti ahile in dalhah u chu ipi ham? In dalhah u. Number 1, Meitei te chu Egypt mite chu, Meitei te chu na. Chuteng le, ju ning sa ning anei uva nop tah a um pau chu ipi ham tile, i mission ho. Na, mission jat chom chom ihiu, i gol nop bol ho, i Pathen nop nop a i ho ho. Na, hijeh chun Christmas teng jongle bongchal hijat kaneh diu ahi keihon. Jou teng le, apana keihon ni hijat jat kaman diu ahi. Hiche pan jong kipe nan hijat a puro in, hiche pan jong chenun hijat puro in tina. I thanop dan ho chu, hiche jouse chu, um ahi chu. Hiche jouse chu i lha ngai tau chu. Teng le, lamkai ho jong chun ipi agel tauvam ta hile. Pas, vei khat tol a chia ahile, chan gei gei ham khat na, phau ta chu na, anop dan chu. Hiti ho jouse chu tua hi. I tha ngaichat kit dan u vang ta chu. Na, hijeh chun amahon Egypt mite hon, masanga aum khom lai uva, abol genthei pau chu imacha gel talou chu. Hilang a gei phat uva hiche gamlui chu atha ngaichat kit u chu. Tua jong Pathen in ipi dinga chu idei ham tile, Egypt mite ho chu toh amaho toh asukhen pa chu, hiche pa chu. Ahitah a kikhen pei pei ding adei jeh a chu. Counselling abol den chu. Counselling abol den banga eiho jong tua ibol den u ta chu. Hijeh chun kal a le Pathen in thu ahin sei na. Kal a le Pathen in thu ahin sei jui jui a, hithei nang le lamkai hon hin bol hen lang. Pathen in khatvei thu ahin sei pai, kavet a ahile subject um na chu. Ama subject dungjui pa hin thusei hon sei ji ji hen lang kati. Keima deidan kati na. Hijeh chun thusei hi step by step by tai cha le. Hijeh chun tai o enam ne pha di ta chu. Bongnoi ngai nalai ta nalai lou diu chu me ta hi. Enam ne phat ta chu me. Hiche a chu min phat chomkhat chu. I suno uva hung talou chu. Ahile vantil an ngansi phat na chu. Hiche phat na chu i tha, atha siloi jong tamtah kium kit ta chu na. Pathen in bon thu asei he, vantil in thu asei tai tile. Vantil in thu asei vang a Pathen in thumop hi kit thotho nai. A Pathen thusei chu thotho chu. Ahivang a vantil ahi lai ta chu. Tila chu keima kahung tai ati chu na. Ahile chu jou a chu ipi um tam tile. Hatchungnung Pathen in eisol ahi. Ati phat a chu ilung u chu kikhel ta chu na. Hiche a chu, hiche a chu, eiho i dinmun pau hi, ipi jeh a chu ta chu hung um hita hile. Eiho a lhinlelna phabep khat nam chu na. Lamkai langa, bul langa ho jong. Mihem hina jeh a kona chu na, alhinlelna chu um tei ding. Mosi jong chu vetang. Mihem po ding khel lam apo jeh a kona chu. Ka ati jeh a chu, kiphin ahi ta chu. Hiche a chu ka nati jeh in Canaan gam nalhun lou ding ti lou chu. Hiche a chu hiti tabang a chu hilai a mopo ho hita evangelist nu hin evangelist pa hin. Ai amaho jong hi vet ai la. O, lou hi na na sung tai pastor pu jong hi. Om lou hi chu. Hitabang a hi kimangcha hi chu. Hia chu hitabang a kona hi amaho jong asei khel um ding abol khel um tei ding ti chu Pathen in ahet chu. Hia chu bolkhel um jongle, tohkhel um jongle, ngaidam chang kit na, hiti tabang a chu, tai abana i che kit, hijongle phat kikhel ta chu tai, Joshua ngansi tabang a chu um ta chu tai. Ahivang a Pathen in thu ahin sei ding. Ajeh chu ipi ham tile, Mosi in, anpui galkai a, chua kona twipi san an galkai a kona, abana Joshua'n amat kit a, Joshua'n asem to a kona chu Jordan agalkai pi kit chu na. Hitabang a. Tajo khatvei madeu langa, Pastor Pu Thangneo in thil an bol ho jouse chu, aman abol jong kihet lou maithei, kihet maithei vang, kavet a kahile thil khat aum tai ti kin kahet chu na, thil kikhel ahi ta. Hiti chu ahi. Hiti ahi a chu, hiti tabang a hi Pathen in eipuina uva hi, eihon, gamlui tile hen, Egypt mite dinga, Israel, hilou, Israel chate dinga chu Egypt gamlang anung ngaichat pau chu amaho dinga gamlui a. Eihon masang laiya, phai sunga noptah a ilen uva, i um lai u, i gol i pai toh, Meitei ho toh i kikop uva, i tai um ho jouse u. Ahilou le, Christmas, New Year, ijakai jouse i man uva, noptah a i um uva, hita chu Pathen i hou dan u jong chu Pathen geldoh kit talou. Nopsatna hita chu in tou bol ho jouse u chu. Hiche jouse chu ta Pathen in tai. Ei sukhen u ta chu me. I sukhen vang uva i lungthim uva i kikoi nalai chu. Hiche lungthim chu i koi koi nalai chan se uva Pathen hi. Amavang Pathen natoh ding chu atou toh peh ding ahi. Saipi chu achena ache ding ahi. Ahivang uicha na hap ding na. Ahap jong le hap jong hap tate uva saipi chu achena ache ding ahi ti tabang a chu. Pathen in atoh ding chu atoh thotho ding ahivang a. Hiche uva chu agamlui ana ngaicha a, ahilou le, tua adinmun pa kigeldoh lou hela, masang lai adinmun pa nung mat mat kit ho jouse chu Pathen lunglhai lou ding ta chu. Hia chu, hiche gamtep gampa hi, hitabang ho chu lhung jou lou ding ahi ti, katahsan ahi chu ken. Hia chu hiche lhunna dinga chun tua hi, hiche laiya i hung uva kona hi, phatah a Pathen lunglhaina ipi ham ti lungthim uva, i kigel uva, hitabang a chu i kisem lou uva ahile chun, iti jongle Pathen gamtep gam chu i lhun lou ding kan kote ho. Hia chun, i vet a ahile, tua, in puidoh dan u jong chu kilou kasah khat chu gasei leng. Adih lou jong le adih poi ti tauvin lang. Ahin, keima vet dan ahin. Mosi in kei kambol a leiyoh kahi, ta Pathen in phat masa ahi Mosi hi, Israel chate puidoh dinga Pharaoh ma-anga, asol masanga chu Pathen in thilma abol pansah ta chu. Thilma abol pansah a jouva, phatah a Pharaoh ma-anga hung dinga kona thu ahin sei. Israel chaten jong ahin tahsan jou nunga na ahin toh chu. Ngah gel tang. Ahile, ajouva aman kambol a leiyoh kahi ta kithopi dinga Aaron ahin hon. Tun jong evangelist nu bang hi ve ta. Kolgam a umna a kona na. Kolgam a umna a kona, Pathen in amanchah ho chu avet vet ahile, aman. Hiche kol ho jong chu mihem kihiche chu. Hijongle, amite ho angailutna, alaidanna thu chu hiche lai jong veijat asei tam nai. Asei chu la. Hiche jeh a chu, amite alainat jeh a chu ama hung doh a. Khulanga kona ijat a got sum le pai lam hi ipi hijongle, amu ho jouse ahin dalha a. Hiche a kona hilanga hung a, aman, gospel ministry ahin sem a, hiche a kona aman, mitcho elbai te ho ahin khop khop. Chuchu ngailutna vetsah chu la. Ngailutna ahin vetsah a kona Pathen in hiche a kona chu ama ahin manchah ta chu. Ahile hiche ama chang cheh a kona chu ahi jou lou ding jeh a chu Evangelist pu, ahilou le Pastor pu Thanglinsei chu ahin manchah kit ta chu. Ipi jeh ham. Mosi le Aaron chu, Mosi chu ponbuh sunga Pathen thu la ding ahi a. Ajou tenga Aaron chu mipi chunga asamdoh ahi na. Hitabang khu toh katekah chu. Hia chu, Evangelist Pu Thanglinsei in, chulai kona Pathen a kona thuphondoh ho mipi jah a kasei chu nai. Pathen aw cheng chu aman ala a ahin seidoh chu. Tabang a hi Pathen in kithosah ana ahin toh chu. Chule, Golhang Robert chu ipi toh katekah. Thingkong toh katekah. Thingkong sunga Pathen in thu ahin sei. Pathen in thu ahin sei teng le hiche. Pathen in thu ahin sei teng le hiche thusei pa chu Mosi in ala son kit a, pondal sunga kona na, asung dunga koima lut thei lou chu. Hiche pondal sunga kona Pathen in thu ahin sei pa chu aman hilanga kona Aaron koma sei. Aaron chun chua kona hi mipi lah a asapdoh chu na. Hiti tabang a chu, Pathen in Aaron le Mosi chu hita chu ahin manchah. Hichu katekah. Hijeh chun thil ho hi mi kimkhat in, Kana ja khat chun, Pathen thu toh jong akitoh e, ache dan jong akitoh e. Ahile taona man u jong Jesu min bou ati uvin, Christa apan pou ati pou. Ahilou, thil kibol ho jong Pathen loupina sei pou ati pou. Akitoh mo na ipi ham ta kakhol a la kitoh mo na umlou. Kitoh chet soh kei hi bou. Hia chu hiti tabanga chu Pathen in eihin pui uva, tua hi eiho hi, einam neh phat ta chu ka inkote ho. Hijeh chun, tua kipat a hi, ikiha bol uva. Laiya thusei ho nasei sese ngan sei ding hilou ve. Thusei mo ngainom khat umin, amavang, toh tho dinga lungthim a la lut khat um ahi. Hiche pa khu la ngaito ding ngai hi ka inkote ho. Hijeh chun tua eiho hi, lhagao a jong tahsa jong, atahsan ho jouse chu kikhen lou ding ta chu. Bonchauva kum sang lenggam ilu khom diu ta chu. Hijeh chun hiche ikinepnau pa hi kagel a kahile, nakipanau pah banga long ding ahi ti pa khu thil dang hilou chu. Ajeh isim lau Bible chang asei pa chu ibou chu. Hijeh chu tua hi imakho uva hi thil khat bou um ahi. Thil khat ipi ham tile, gal len khat vang um a chu. Gal len khat um pa hi, itia um ding ham vang kihepoi. Hiche pa hi hung um jou teng le phat chu, mitmu changa tahsa pum khel a hung kikhel ding chu. Tua hi, athu ijakai jouse um jou kei ahi ta chu. Ka inkote ho. Hiti ahi chun tua hi, eiho jousen jong. Tua hi, masang laiya idinmun pa le ilunggel pau. Ipei theilou ho chu ipei u ngai in ahi. Ajeh chu vangam lutna ding kiti a chu leiset tahsa lunggel a, kikhelna khat neilou kiti chu lut theilou e. Atekah nan seilou. Abraham jong chun Ur khopia kona apa le agam leiset adalha a Canaan gamsung alut chu. Canaan gamsung chu amaho le vangam toh tekah chu. Hijeh chu hiche lona dinga chu abon a dalha. Amavang asopipa chapa Lot seh bou chu ga kipui kha hijongle, hiche a chu Pathen in chomkhat anohkhum a na, hijongle ahou kit ta, Lot toh kelngoi jeh a kona ahung kikhen lhon phat na, hiche phat na chu phatah a, Pathen in Abraham chu phatah a kipolpi ahou kit ta chu. Hiti tabanga chu dalhah neilou kiti chu itheilou ahi. Hijeh chun lunggel ho masa a igel ho jouse chu ipeilou uva ahile, Pathen lunglhaina chu iso jou lou ding ti jong chu, isei thau e. Hiti chu ahin, ka inkote ho. Pung jong hi le, anai lam tan thun ka subject la pai la nai sai pon hijongle. Asam ko ti ti nga kan mat ahin. Hijeh chun, tun jong, phatah in kingaito uve. Leiset iden nauva hi. Ilo diu gampa khu igel a ahile. Kinep um behseh jeh a chu leiset a tahsa a ibol ho jeh a thanom tah ibol jouse toh jouse kipah pumpum a kibol ahi ta chu tua hi. Amavang atahsan lou te vang kahepoi na. Atahsan te jouse chun bol jouse thanom tah a kibol. Kitong ta. Hijeh chu lungthim nopna le lungthim kinepna le lungthim kipana kiti pa hi. Chul thei talou ve ta chu tua hi. Amavang hiti tabang inei theilou lai uva ahile kahe kikhol pau te. Ka inkote ho. Itahsan nau hi dong nalai ho. Hijeh chun tun jong phat masa a i-um lai uva, Meitei te toh i-um lai uva, idinmun uva hi, ipi ham itile. Amaho toh ikipol khom nauva kona ta Bible chang isim lhah nau chu gasei talou hen. Second Corinth bung 6-na chang 16-na a 18 chan geiya aseina pa hi ivet a ahile. Hiche milim hou ho chu toh umkhom lou ding dan asei chu ivet le Meitei ho ko chu na. Ajeh chu hou chom chom hou ho. Chuteng le hiche ho jouse chu hin dalha a. Pathen lam ibel uva hiteng le hiche va kona chu aman kachanute kachapate a kasim ding ta asei chu. Hiche pa khu chu. Hijeh chu tua hi kum sang lenggam hung lhun ta ding jeh ahi, hiche masanga hi, ikigot diu, iti kigot diu ham. Lhagao le tahsa ikigot diu ta. Hiche chu hi. Hijeh chu Pathen in phat khat hi ahung kikhel teng le, amasa hi, natoh khat hi anei pehpeh chu. Hijeh chu phat masa laiya jong gasei lou hen. Noah khang laiya jong chu Eden a kona mihem chonsetna asan behseh phat a pum hat a kinohtoh na um phat na, tui sang le na kasuhmang ding ahitai tia. Hiche a kona chu Noah chu chonphatna nei le mipha ana hi jeh a chu Noah koma thu ahin sei a. Chuche chu vannoi leiset pumpi, twisanglen a asuhmangna dinga chu, ama hin, Noah koma, ahin seipatna chu, gophel thingin, kongin nei kisuiyin lang, asunga po begon loiyin lang, chuteng le, aden aden hongin lang, hitin bolin tia ahin sei a. Hiche ahin sei dungjuiya chu kum 100 le kum 20 asui chu. Kum 100 le kum 20 hi hiche konga chu boi a. Ahivanga kong suina a kona jong chu miho jouse hin ipi dinga nasui ham atiu le, hiti ding ahi, nang jong kisui ati hi chu. Ahile cha chu kong asui chu chan geiya bol a, ajo phatna chu twisanglen talou pi chu. Alen lou lai vanga chu Pathen in, ipi tim miho chun ajon tai uva, ataimo uva, Noah kong sunga chu pouva athah uva hita chu. Aden aden ahon hi jeh a chu nom ahi chu. Ahile hichea chu kong thah, konga chu thahna chu tinei, chu tinei uva ahile. Cha kona chu Noah chun Pathen koma asei ta chu. Ahile kong sunga la adim tan. Ahile tua hi iti ding hitam atile Pathen in keiman in bol nang. Phatna chu, phatnet hung um a, phatnet nasatah hung um phatna chu, hiche kong sunga chu damna nei kha. Ahile, mi khat in athahna kona nunglha langa kitung lha a. Hicha chu, akithor a, akisil le dam jeng ta chu. Aphatnet jouse lheng ta chu. Ahi phatna chu, hei, damna hi bou ve ta, ahin seidoh phat a, ahe ho jouse chun, anaiya ho jouse chun, hiche ho chu, akiham u hita chu, akikoi u chu. Ahile mi alhang pumpia chu phatnet ta chu. Ahile phatna chu, agamla tah ho jong chun, damna um e ti thu ajah jeh uva hung u le. Amaho hin, anat them them amu chu. Hiche jong chun akong hel a, akonga, agei a hel ho chu, tat ahet khom khom uva, hita chu akipoh uva, chong damna hi kit nalai. Ahile, hitabanga cha asutheng set jou tauva chu, Pathen in Noah jah a, akisutheng tai. Na, hiche hi Juda te thuhil khat a kimu ahi o. Eiho Bible a um poi. Hiti chu ahi. Hiti ahi a chun, atekah nan kaga gel ahile. Anaiya ho chun hatha tha diu chu. Hiche jeh a chu anaiya ho chun abartin, bartin a kilah uva. Ahile, agamla diu va ho jong chun hung kit uva, akilah u chu phep khat khat chu kimu thou chu. Ahi chu jong chun ahung tha. Ahivang agamla tah ho chun hung tha behseh lou chu na, chu chu nang peh ahi. Hichan geiya chu sot theng set phat uva Pathen in, hita aphatai tipi chu. Hiphat a chu, hicha chu Pathen in a program chu abol thouthou chu na. Ahile hichea kona, Noah kong sunga lut dinga, ganhing ho chu, ahiloule, sanamkim, satheng, saboh, chunga leng ahi, noiya leng ahi. Abonchauva hiche jouse chu, thusei masa ho chun, ana seisei tauvin. Hiti chun, hiche jouse chun, kong sunga chu iti hung thei ham. Ahile twisang hung let ding phatna chu go hung chu, ni 40 jan 40 go hung chu, pan phatna chu, amaho chun, iti ahin het u ham. Na, hiche khat kaga seinom khat um e. Ajeh chu amaho hi hetna Pathen in ana pe ta chu. Ipi jeh ham. Hung uvo atina pa chu hetna khat chu um e. Anu khat le achal khat kop ni, kop sagi ati chu na. Kop sagi ati chu. Sagi kiti chun Pathen lhagao sagi avetsah ahi chu. Tua eiho lai jong Pathen lhagao sagi na atoh tai kati. Hia chu hiche lhagao sagi nei ho chu Pathen toh kiconnect sat ahi. Hitia chu, hiti tabanga chu, kop sagi gi ho jouse chu nama chamchama kong nama del soh kei uva, konga chu lut. Ahile tua jong hi, hilai muna Pathen in na atong e. Hiche lai muna hin, GMFDI a hin, Pathen in thu asei in, na atong in tia. Aja ho jouse chu katekah le lhagao sagi achunga natohna um. Na, hiche sagi natohna lhung lou ho chu, seisei jongle, hethei hih ve ta. Ja jong aja lou. Hiche chu hi. Hiti a chu, tua hi, aja hung ho jouse, avangphat ahi ve ti chu na. Hiche a chu tua hi, Pathen lhagao sagi natohna chu, eiho lah a um jeh a, hiche lhagao sagi chun, nalung sunga na ahin toh hiche lai nan tahsan tei ahi. Hiche lai a amaho jouse jong chun, ganhing ho jouse jong chun, Abonchauva sagi, lhagao sagi natoh. Vannoi leiset pumpi hi lhagao sagi natoh. Na, hiche lhagao sagi natoh. Israel te, Juda te ho, amaho ahung doh lai, ahung kalson doh lai uva jong chu, kutpi sagi ana pui chu. Hijeh chun kutpi sagi, kalchuh kut, cholsolou changlhah kut, chuteng le, gamasa kut, ti chu gathah kut na. Abana Pentecost kut, sumkon mut kut, chuteng le, thenna kut, chuteng le, ikhat, lhambu kut, lhambu kut chu kichaina. Hiche chu kutpi sagi a chu ana pui u chu na, Israel chate jong. Hiti tobang a chu Pathen lhagao sagi hi na atoh a, tua hi eiho lah a jong hi, hiche Pathen lhagao sagi chun na atoh a, hita chu eima pui u a. Chule, hiche lai mun a ihung u teng leng le, ilunggel jong achom chu na, anop dan jong achom, ahilou le ikipa dan jong achom. Ami jong akoi koi jong le, anu jong le, pa jong ivet ahile, ichate tobang, itute tobang, inaote tobang. Insung mu mong mong ahi chu. Noi tin agel bang. Hiti a chu kavet a kahi jong le, namai u kavet jong le, kakipa mong mong. Ahia kalungthim a seijou lou a um chu. Ahivang a polam a chu hibang se su hen hun ding jong chu na jatah um chu na. Ilungthim sunga chu kipana pa chu um ahi. Ahile ilungthim a kipana lungdui a um ahile, chan gei khat a, anu jong apa jong koi jong, pan chibai bai jeng ding hin ngam ji chu. Hiti koi chu. Hiti chun Pathen lhagao sagi mapuina pa in ilah uva na ahin toh phat na hi, kipana le thanopna jong um ahin. Hichun Israel chate ho, Egypt gam a kona hung potdoh tobang uva, eiho jong tua hi ihung potdoh uva ahin. Pathen in Meitei te toh eisuh khen uva, chuteng le, tilai a noptah a ina len nau Pathen hou dan jong jat chom chom a ina hou. Hiche ho jouse a kona Pathen in eipuidoh uva ahitan. Hiti ahijeh chun hiche uva ikipa dan hi chombeh a kum sang lenggam ilhut theina diuva Pathen in alhagao a eipui uva, tua hi nitin le phat tina tahsanna neitah a che ho chun kum sang lenggam ilhun tei diu ahi ti chu tunia phat chomcha khat a malmo tah a hijongle kahin seidoh in tin, seikhel seivan um le Pathen le nahon ngaidam uvin lang, isei khau bonchauvin Pathen in athu malsom hen lang. Hichan chu hin tin, taona subject chu ahile, ajona khen kati le na. Taona chu tun, nangma kona kahin pe doh ding ham ahilou le, taona subject pa. Tun contact nu koma pe doh tin, taona ding lampa chu ama khut a um tante. Kipa me. Taona item la ding tiu hin tilkhouna lang joh in alengdoh in na. Ipi jongle kihethem u hitin. Tuhin mipi in ibonchauva taona khatvei na mang u hitin. Chumasang chun, la chomkhat jong na sao tin na. Hallelujah, hallelujah ti chu ana sao hitin. Taona, achaina pen a, taona ina man diu chu, Pathen in eikou nau chu, lhagao mangthai huhdoh ding ahin, lhagao mangthai ho inam pumpiu, lhagao mangthai ti tampi nei uve, thina lam jona asang asang a kitol ho, hu kave jou poi, kakoma hin puilut uvin itin tuni hin, insung cheh a jong hi, ijat ham khat inei diu ahin, ihoubung sung, igam sung u, hitia khamna thei in, ilun u ahitan, hiti hijeh a chu Pathen kouna dungjuiya hichea lhagao galsat dinga hi Pathen in eikou ahi jeh chun, ibonchauvin chea ding chun nana tao u hitin, jing nikho kin gon ho jong lolhing tah a phatecha iman chai, iman kit, imu kit theina diuvin, iman theina diuvin toh na tao u te, ti chu achaina pen a itaona diuva item kahin phon na chu chu hin tin tamtah jong kop dau hitin, hichea ding mong mong chun Pathen in jong agel khoh pen hiche thu ahin phah phah le amitlhi long ji chu o. Thuphon a chun nana mu diu hin na. Lhagao mangthai ding ho, huhhinga huhdoh um theina dingin taona ana mang u hite, chumasang chun la chomkhat ana sao hite. Hallelujah, hallelujah ti chu na le. Hallelujah. Pakai, na phattheina kachang uvin. Mihem peh thei hilou, nangman neipeh uvin tunin jong na thuhinga kihil theina laiyin, Pakai na vahchoi la sakhom thei neikoi uvin. Keima ho hat ahipon, namin loupi kathangvah e. Pakai ngaidol cheh a kona nakom hin bel a hung kahiuvin. Kangaichat ho jouse neilolhin peh un lang, Pakai kakimanchah nau sunga jong mihem hina jeh in Pakai suhkhel bolkhel um thei ahi. Lungset tah in kasuhkhel u um le nangman neingaidam un lang, Pakai kagamsung u le kanam diuva kahung kisuhkhom nau sunga nam khantouna le nalungtona dinga kaseidoh kaboldoh ho jouse hi kamukho lampiu chetona a dinga kanampi diuvin phatthei neiboh peh un tin kahung tauve. He Pa, tuhin kikhendoh ding kahitauvin. Tobang phat kahin mu kit kahseuvin, jing nikho lama dingin jong Pakai program jat chom chom kanei nalai uve. Hichan neipuilhung nau chunga kipa thu kahin seiyin, jing nikho lam jong Pakai kaphat ho jouse le katahsau kalhagao nangma khut a kahin vopsah un, Pakai Jesu min in kahung tao jouvin ahi. Amen.